dukni tunuk tani kunbora rio una dan laurate una rido mangaranga ubong pini dadona tunukrawa ara una ukini dodudo betrim ukini da rona damantinu. Oronga molni kuni bina ara rukni kuni binari nido nukuni binan kulao. Aba ri maraba e jila relangik do pa ara ri marado nutuma ara e baruktanik do pala atanga ma kutu. Lawan dise totongi nina nun gumun i maraba toa ara ri maraba totana arangi maraba puinya ngaphi ara uni raja arangi mang kutura dinika atmap ning. Ara ri maraba biba uko citandoni majak ning kothom ma ara bamatangi raja doni tanggam uruk napling da ara hanti nonga pang gi maba nango a ara ukini simon pakwak ning nango odukurao. Ara nanga gumun da hang ara bo ara oni tang libana uni mima ara buluru rairet ni khunang ameng. Soy ungarung bumun puita ara bebak mukura uo nukna ara ri marabodo uritana ongba nukna ara bamatangi bebak hunggon uni gumun dukmana doa. Amen. Ang alpha ara omega bothom ala bun yoto bo bakta ri maraba toa ara totana ara ri maraba phuinga u maraba bebanga buna ang do o nunongi ui ara rukhini bina duko o gangi hanga ara bioa nunongi man ugo maning bolni to ara runing kuni gumut pamnga sika gutunga totana ang touni dina atmoa totana ara ini jikhuma bero kurang munda dargu kurang na Sangba bab nung niyon mo uwo rekha gu ara ekib map dam thua tora tuti kilate kia ara ladikia e ninamuni khutringa betlao. Oa ini dung bimaramni ulang katana uwot sui dumun ang jikhung suibar umun nuk. Inkarani buti janggam ara u buti janggam doni majara marabuni ba ganaka marau unga sapra laret kok kantana ara hapar bani jingla bomon kantana uni dukum ara u borang kurunung ben ba borang kumun ara bof gana uni mukur bar tunui kana uni saplaru bar adama jimun pangtongi jin ultuto pito gana ara uni kusika dokungi gana. Unni jaga patang songa gingka rutin toa. Unni kongap ging pang pung pananangga handa kotok hara. Unni mahang upini bula kotok ni randana. O nubuimun ang sitani kana mon. Unni saptulara to umukning uma upini jagra patang song ini kana laumon. La takhe ang puthong ara bul ara engtongi. Ang sikana ara sui bunsa lare terengmun pangta. Ara sitani patalangi subido ini songatwa. Unan gumunung niri nukara ri itowa na tana u bebakan Dini jara patang songa raginka ruti nukuni araginka rani buti janggam tuluk bin buku dinka rutin dingkam ni dot araginka buti janggam dingkam bung. Pikia totongi mungi dotni gum kai tuzuk ni maroba jada somun ulilka rutin utana araginka rani buti janggam majara loit hui taka ungna reito baka. Ang damana nini kundo ara nini rebak ngi aragle ara ang damana nungungba mararodo guisa ara ri mararodo apon dietani daka naple dimetani dongsa onoko tablamon onongi dlangi bong.
Ara nini gitoa, ara nung ini muni gung oral pamon, piba kuisan. Teo benen ini okea ini brang igini toa be nung ini puprong ani bakra. Unan gung nubibak hikuribia uo mung ara rung talamon. Othom kundo turui. Ila nung talasan ang nini nanga puing nini buti janggram ubini hadama ping gaza laungo. Mate nokulata marabodon ni ini kung ang kinsia ubo nungban kinsia e guninaban toa. Bina nasotoa unga nutung atma mudo utung daktari maraba juga una ang bol ni boldo anga supak ngang pangi tuig nana gumun launga. Ara noa totongi dutna e kunuki maraba othom ara bun ni maraba sitana ara heng. Una ekodaka nini dubuku mani ara gogo ang damana teoba nung arari mara rudo opo nirudodaka natune yudodongsa tani ruzia onungi ron nindoingiban ang damana nung akura ma druko ganga ungung takhe suin noko thak lani gumuk tana undukdo jela kadang lau gumuk naputa oasi din laret nongi kemana nung sinangi laret tubiba mon pang ungki ang sulpakni muku nuna launga. Nuto gumun atmawaga kubakta rina naso toa unga nutumun gi maraba jugranga unga langning sinanti masana. Budama totongi mungi dupna rekurupi marbona pha unging matni ana toa unga rekubaka. Ang damana nung biba tota ribatani raja antowa ara nung ini mung kuntuk tumun pangta ini biba ubukar gasan ini u ko ini u biba mararo antipa jela nunongi majara gathan ma uwa tan toa uwaban ubukar gasan. Tebe nenini akea ini gaung ning dan nigi ni ko toa atrangan nung u hadama bimi turungtani manamon pamtongi mungning mikham marao tanta u marao do elba jongdoni manga suksi tingni tanamon malamna turung lautana rate unno ba penem buli lautani padarna ara nuti gulula. Una nungba nukuto marabodo ni turungtani manamo nungpangi marabodo tanta. Unan gumun bungtala una dongsarung ang mamar nung nanga luimun ine otongangi handamun onokun gudelukunga. Nuton gum atmauri kodakta rina nasotwa unga o nutumun gi maraba juga ang una kurtani mana launga ara borang rongban una launga ul ungi piga ga pitan mumtani toa ara kaban mum damasa khuli maraba ul mon lana ungan damana tua tara totongi mungi dotna ekobupe maraba golni bari maroni mukura bar tului kana arari maroni sakula cooking pito gana unga eko baka.
Ang damana nini kundo ara nini ani biba arari buingi umuking le ara nini pokthong kumni suiba buduyangi bunangi kung ang damana. Teba nini atia ini kogbangi towa de izabe munga ri misikwa okon ngit ge bakuimun ini suki do uruimun pakmantin gumun araba padalang gum turung lauta uwo guimun tanta. Ang urung tala gumun ma lautanamun na twene ungma upini pak ma napninung tala gusa. Soy ang o duma dukringa arari marado pak mana omong budi uni kumapring nung tala sa uburun umoko kwa dukri launga. Ara ang murni dumbara umungi ba jongdo kathat na ungting bebak mula damana ang mo ara hapagu lammi ara ang nongi bebakan bin abani kung gana thui langwa. Nathe thua tora bu pangtongi nongi e pangka marau u turung laungi lasan marau do bio kho tua bakatani u kho tu nyobi marau do damana san unonga dumta nongi pira ang ata boja gutui lausana kuli dio nonga toa uor ini barufani din lare kuru montan. Arari maraba jobranga arabun laret inge ukum lautani pala una ang apa onak ginegena mantana ugunan atang jutidoni pirat surangi kungta lawa. Ungkning kumara hani mutuko rigenan tuka tuka taka ugunan unga gunning gunmun onoko swanga. Ara ang una jing unta rutin launga. Mudona atmari kubatari maraba naso towa unga o nutung. Kita totongi mungi dotna eklubi marabak bolni ninuka atma ararinuka rutin towa unga ekobaka ang damanan nini beba kundo nini sulpak nungsitani. Dili arabupi bindo sitani ganara uo burutak atanga ang ningiri kunu kung ini bor nuktonga purangi nukusana. Bungan gumun bumungyo turung tana ara natana uo pala umuking nung tala guti bisa okurum ang sol gana puinga ara otumaningi nangang puinga uo nung damasana. Teuban dudian nini igina mungni mikha marar towari marardo upini gamsa mula gasan onor gamsa burangmun angmun lui thui taknga atronga ongmo uruktuk marar ri maraba jokanga uma uguna gamsa burang gusun naunga ara ang unni mung henganan sulpat nang lekhapning tumdu turimun baka sana natune ini awani mahanga unni mung buka ganga. Rina nasot wa uman utumun atmamlo ubugata. Philadelphia totongi mungi dotna ekrupi maraba pita ara khuntubi marona dalduni subi towa bi maraba dao nakaban supna mangsa ara supa nakaban dao mangsa unga ekobakta.
nini beba kumdo ang damana sui ang nini manga ga nakadaumon tan uo sukmi gumuk lakaban komuta tongsa atanga nina apura bultoa ara nung ini ko manatana ini mung uboka gasan sui tani ruji i marodo apo nirudo braka bene nirude dongsa natne dongsa ko braka unungi undur maradonga ion launga sui ang nini sapula nara unoko langamon berbau tina ara ungo damana re ang mo apnon ini dirini ko mana unan gumuk angban nungo uthak lani mapling dapanga rio bamata totongi marabodo thak lani gumuk bebak joton phoinga ang mamar punya nina ratoa uo grumon pang nate akaban nini mukure kamon lan mangsa marba jakanga una ang ini bol ni mondirangi rugong dana tanna ara unga tenganan ubaking buranga lisana ara uni pira ini bol ni munga ara ini bol ni nobude pita biralem bubui king ini bol ni khutrap king bufana uni mung ara ini pita munga Bina naso toa unga nutumun atmawa mudo utu bata. Brabe kia totongi mungi doduna e kurupi maraba ame di maraba biba ala kuntu kukubi maraba zoingini ungsap unga re to bata. Ang kumdo damana nung sikwan dongsa tungtungban dongsa nung sikriba tungtungaron nemon. Pilinan tungtumban dongsa sitwan dongsa kuli tunglupra gomun ang ukini kogongaping nungo patrim baka namtang. Natangan nung batar nung dubong ini hat kanan oraw tongsa natne nung babe tongsa aparat bun goro nuksa aram morong ang naga koruna nung ang nanga ebeba jini do purui badni dobara pirentangi ba gate nana gamsa bolang bate gamsa kan mana ara nini moran gumun unok ngigini asa ara mukura mogombe tate nuka Angi mararodo onko leta aranti lawa unan gung ging ararum tala. Soy ang nugra sapamon tota ara ukokta sangbaldi ingi ko namon nakal daw lawa ogurum ang una nanga danganga ara un udrupana ara uan angmun udrupana mi marba joganga uo angmun ubrunginana ambang gongmun naunga ang egena ap juga ara i omon ubrung uni nana amba patmawa mudo utung batarina naso toa una nutung jikuma ang nu ara soik budaga nakalo dawtani toa ara kothom ba kurang natana sui bego kurang angmun kogbata u kurang na changba bata e hadamanga sap pui ini jikhumarianga obo bebakan ang na tunukna ang o man atmananga ara sui gulda ga ginan banatane u rinani piraka mara amba kuing tota bi marba amba kuin tota una nuktonga ran sutsung aragria migana aragingan dikrim rumbuni khet uo mobu migana nuka ara urgina digrim nisibrika tangram amba kuim tota onong gamsa borang kantani ara onongi dukuma mani mukukantana Ogburing anap ning singlap mi rang tatni ara rang bumuni tokta ara ugimani manga bagana din ka buti pakata unga bolni rineka atma. Ara uginani mahanga jing no lo sikaburui gana anagatwa ara ningnan majara ara ningnan digi mudgika heng tongi song toa uni mahanga ara jikuma mkurung pungtanat
Batha songa ning gana ning tha songa mungbab gana tham tha songa marok gana ma nanang ara bini tha songa puitongi ko to gana. Obli ra bebak sungni ko kakang ara ongok tituim ara pumam kurung pungta ara ongok farangan nengtak sa reko bakuim pangta pitar pou bor bebang suida bunang bi marba toa mon ara gi marba toa ar gi marba puinya. Arai maraba ni mana angbakui mun. Totai maraba ni kuburu laret engtongi usobdo jela uni mima aran man ara aba tunga ganga ugari maraba ni mana ambakui mun. Tota uni mahanga. Kuning sibi ka tanggam do reo launga arari maraba ni kuburu laret engmun pangta uo ana ara upin abani mukur nimani manga tanmun. Bakunga. O ningi po ara ningi bor nung munima aran man ara burlan gum marapa atongan beba kon zoita na ara nini isan gum o beba to na ara zoingia. Arari maraba ginana ambakuim tota ang uni jaga patang gatomtani jekan muk uo puma ara bural utani ara gin ka sapumon sal gudung tani nuk jikuma ang nugaka bunang dotko buraumon eke dunmon tota o rekha dao gumon ara uni sang gudung tani do dao gumon sang marapa. Natunge bunta ila bamata ni suturak u rekha dao gumun ara sui gumun nakaban u gutumara bungs mungkin ang khuke tatanga o rekha dao gumun ara o sui gumun pakaban mas mungkin o tangdam doni mazap pinaka ango bataep sui marabari uda ungguangi inyo daruduni sutrul kana ungma o rekha ara uni inka sao gudungtani dao gumun jingitana. Jikuma ang no ku rinanangi ara bikat sungi mazara ara tanggandoni mazara manga puruno beba sakamon tota kao gathak nigana atana una ninuka kong ara inuka mukur u mukura bebak bamatawa betani inuka atma. Jikuma unga puimun di maraba nina na amba kuim tota uni jara patang songa ping u rekhalmon gla uma jela rekha la u ma u bika songa ara ningsi mika tanggam purunuk terakbani manga derolau ongo bebangan ka ba ara butumni puimon ani kuri toa u pua pitar marau doni yobeb mikana. Ara ono ka pitan salungmon dag nung u rekha gumun ara uni sang dao gumun marapa atgranga nung citana ara ningisi drebara beba kugon ara kor ara juti ara marau dona ping boni gumun mara udopuru ara ningi borni gumun onunga ang ara tanggir bana ara ongmok bamata ni pira suranga. Jikuma angso ara o raja ana ara tanggandoni digrim tukrui dobdoni purana onongi lekana hajar hajar ara lakho lak. Parok hoka kuimun dak purunung teabari maraba gatha tuk matana u mongima ara den ara bul ara man ara tonga ara kusuk ungi e bebakan mani marapa. Jikuma buddha ara bamatani sutura ara sikaburu ni pira ito joingia tana ara bebangi mazara ito toa bebangang ugurang nagi maraba raja ana ambakui mun tota uni gumun ara kuno bebani gumun kusukngi ara man ara punga ara bulni kuduru lareta.
Ara o bika sunga da amen ara o tangdam do reo laumun a. Jikuma ang nok jela o kurunobe bawa o rinuta sabuni maja thasal dao uwa ang o bika sungi majara da song rangka gana ekana phue. Ang ara sui mga bulang goa ara unipira ri maraba ang bakuimun tota umaket gritani ara una muku laungia ara uma jining ara jining gumut tok nara unga jela ungning sal dao ua ang ungning sungni eko napue. Jikuma ara go mga putok ungapiak ara e maraba unipira ambakuimun tota una kungta laungia nate unga bamata pinamti kamon laranga ara rate marabudo nungo ango gathata ara gagdar uk kanda una lawa ara jikuma unga jela atham sal dao o ma ang atham sungni igina ko na phui jikuma ang no ara sui manga go pene ara e maraba uni pira amba kuimun tota uni songa gare pala toa jikuma bika sungi mazap gim utotani urang grana igina ka na hera uni dam gani ke ara retham depto ni damo gani ke ara nungtengi ara angrungu si ya tabra jikuma unga jela mika sao dao ungning ang bika sungi kona pue jikuma ang nuk ara sui fukdu o or manga arari maraba uni pira amba kuimun tota uni mung singi ara patala uni jikuma barata ara onno bamatangi bika uguni pira kungta laungia date onno kanda akal singi jangarangi sungi dabara gathatnia jikuma jela unga bungata sa dao o ma ang nukamni sudura o marodoni sulpa toari marabo do bonni kuni gumun ara onongi apongi ukuran gumun dathatnia tana ono khuo kota kuimun kalangmun da urpita ntukni tanggam bisarra gumun ara bamata totongi marodoni gumun ningisi gudumtani butul tepor lao gumun bipangka ma dubrua poma onok bebangan gamsa borang laungia ara ononga dunini are onongi lugu da ara uidomanga onok gana gathan manangari laret onongi lekana pura asa ara apura mangam nigina jikhuma ang nuk unga jela kubuka sang dao u ma khu hatu ara rana kumunni kumbo kop gana pene ara nae gugruto si gana ara rimi phankhu nampara rulakni amon o kini thui mun nuisano goka oguna buldo birangi loitando bamataku ara rangkang som tomdani likha gana ma ara beba kusu ara sika utung upnin apani hadamap king gaja ara bamatangi rajato arabda marabodo lipa tanggam ara marabodo ara bor marabodo ara bebak da ara botang mara rumbunga ara usuni gonga opokuin hukusu ara lodo dak ningi tirakui sui maraba ni mana ambata uni mangap ning ara puru nukbembani rabap king nino kurungun tano matanga onungi rarni guda din kufu ara sang sapui mana uni jikhuma ang nok bamatani kunbiamik uri jot sapamun pangta onnok bamatani bi kunga namu parumun da pangta rate bamatangi iba sikabure iba kunu pangni pira namu par jetsa jikhuma nu araka dobran potokngi hadamapking sapamun puita una engtongin borni salutowa unga khu otakuimun kalang pa
Migbiri kungta laungi etana unukok bag ning ni laret ningi bol ni dado mukutunga sal toksa u laret nunok bamata ila sikaburi ima pangdoni na tagra jikuma ang u sal budungtani mararodoni lekani na ieni bebak ba jongdoni bebak ubak ping lahu ga bisibi hajar maral sal gudungtana biruda ubangi sal gudungtani sining ajar be ubangi sining ajar gada ubangi sining ajar kaya ubangi sining hajar nopotal ubangi sining hajar muni ubak ning sining hazara Dimion ubangi sining hajar lal ubangi sining ajar rakoni ubangi sining hajar Jordan ubangi sining hajar otuni ubangi sining ajar binamin ubangi sining ajar maram sal gudungia din jikuma ang nuksoi bebak joti ara ugni ara marardoni ara jojora koangi tukui mara uo lekani akaba masa ono kingman ni manga ara purunuk tebani manga sapamon pangta ono kamsa orang kantana ara onongi songa kijutsa ara ono kuo utakuing mun batta mukuti ni bol ni gi maraba ni nana amba kuing mun tota ara purunuk tebban ni dan ara bebak doto raja anangi ara tanggam doni ara bikas sodoni didimun sapatana ono raja ani manga drupuing mun boro relaumon anmon Nuba amen kusungi munima dem tuan man bur ara kuti urgang laetningi burni gumumbang amen Jikuma tanggam majara ka angok bak gamsa bolang kantani e marabodot sang ara bibab hing puitana. Ang uo dak o ini pu nungun uo damana una angok dak inopi marardo hukuni majartia puitani marardo ara puruno nirembani siang pin apmani gamsa gun ara borang da. Unan gumun inok borni ina maanga tota ara umukan phar uni mondira uo anta arari maraba ginana ambakta una unungi pira upini tumbu tara longap ingok ara hengan ikisana ara hengan nung nausana ara inongi tila ran ila kuno balausana Matanga ninani majara totongi purun dawa inoko rumna ara sulpak sikaning bu nanga lalanga ara bora ongongi mungkura ping bebak mukur sikap muzut launga ara uma jelarinita sal dao uman na tapa blanget kunmu urang tongsa Jikuma ang uinka doto nupido boni manga sapamon panga ononga ninka bego laungia Jikuma akan buldu dot puimun am kutra sapu unit songa mani utsi toa ara una tukui rupui laungia date una ninani mahangangi ani ampira bebak pita marardoni retma ror lawa Ping pitar marardoni retmimun bulbu dotni songa ping upuini bulsu boni kutunya dumnang Jikuma o bulbu dotwa upsi lamun amangi bara dukumun bamata baka lau umuking rang tungi urang singnap ni ara hatu Jikuma ninka bero latani u ninkan bulbu dotwa bero tam gum dugutwa jikuma atha bulbu dotwa bego tam ara simon guntanir gong ara bar kotokuimun bamata kru ungking bamatangi ugo athama ugura bar ham ara beba gamphang pinindo pan phangdoban ugo athama ugura bar am Jikuma ningtha dotwa bego tam ara bar hamtongi kho ruda busu guda gana sika buruya baka laungia Ungping sikaburengi ungu atamangi ugudak sianang ara sikabura totongi sokukto ungu tama uguda si ara janjgoban ugu tamangi uguda buimuklo
Jikuma tham tha dotwa bego tam ara buti gana doda ubra loitan bulbui king tu sika burueni ubu thamangi ubudra ara sikangi ni mugda ko. Buluitani munmun timnan umuking sikani ubu thamangi ubuda hanira ara sika hamun o sikani gung tukui marong si. Jikuma bi than bubu dotwa bego tam ara rangni ubu thamangi ubuda ara nareni ubu thamangi ubuda ara rutindongni ubu thamangi ubuda anara ara nangi ubu thamangi ubuda jingi tongsara ara pharban ugunana. Jikuma ang nuk mga kutoa buldo mazartia puimun kuo otakuimun keiko batongi na miktam dotwa bego tam gumun tua toa onongi u bego kuranga bamata pangtongi marabodo ku senigini nga. Jikuma bung tha dotwa bero tam ara bulbui king bamatanga purengi ga rutin no ara hakan tau tongsa ku tutu hakan ni subi una laungi. Ping unga o akan tal tungsa ko tutu kaka daw ara o aka ping budar o ba bulsu gana bulsu potok o aka ping potok tani bulsua ran ara rangkang musom ana o ping o bar bulsua ping kup marang potok ko imun bama tanga bulpha ara unonga bama tangi bi sungi komta gana komta laungia ara unonga dunia bama tangi atang phang iba ting pasak iba pan phang na taka khuli i maradoni mu butunga bolni sang tongsa onongi kutiga nonuko gathatni gumun hukum laungi dongsa kuri nare bunga laret kriti lao gumun ononga hukum laungia onongi kwebi song marau kangi keregena uguna ngak uma maraldot sing gumun namma natune engan uo bongsana ono sing gumun issa nga natre sina ononga pring jurna Ekuk marni momoro ruda gumuntra rangi gukor gana ara dukuma bani muku gana toa ara onongi obdong maragoni obdong gana ara onongi bubul misit doni bubul gana ara onongi phatong nimni phatong gana arak onongi hapa duruni apar gana ara kangni gurang janga loitongi rotudaka utani gorni gurang dana ara bi sungi jumuri gana onongi jumga ara jisuk toa ara nare bunga laret mara boko laungi kumuta ur jumwa toa uk marang rajawa hakan tal tongsa ko tutru kakangi dot uni mung irakwa odudon ara gakwa uni mung abruo Bega kubu kiminini losoi en jikuma ara unnin kiminini puita. Jikuma kubu tha dotwa bego tam ara ang borni mangabani amangi bikonga pinga kona. O ko beroltani doto brat farasika buru I kutrari mikbi dobro han mangtanna onoko gojokrao. Ungki marau juti ugo athamni ga ugo jathan gum gimikbi doto ho ma ara ding ara nare ara bulni gum dugutugra tanna onok jo ogugor dumtani pa lekana ungni lakhang onangi u lekani angna ara ang dana u borodo ara uwa dumtani mararodongni igina dangan nu onongi hapar ba gana hinjiling gar ara ki mukumi nanang ara gordongni kogong nimni dukhumum gana onongi kobonga ping bar bulso ara ki mukumi toka Dongi koronga pling tok tani bar bulso ara pimun numa e atham mulkimun ugo athami ugura mara rathatnia
Atanga u bodoni kumuta ini koronga ara jumnga atanga onongi jumnga dupugana ara dukumang umun nungkulawa. Pikaw rangi dabarari maragdot siso maragdot nuk masa nasa ara luzong kapsani iginakani rupani pituni luungi ara panmon banatani bagba ara barangi baka masani gun nuk upin apani songmon turitani kumaiking nung talas ara onok marau gathatuni bilki kung pakmani soni idona piba nung talas. Jikuma ang araka bunang doto buldak king bupatongi nuk umuking rumbu kantani ara uni dukuma silangburi uni mangang ran gana uni saklar barni phag gana. Ara uni sunga dautani kanga pumura lekha toa unga chikaburia jarra patang sapla ara utunga jugi patang sapla rutan. Ara ni uma humjulni gana kubo bulmun koktak unga otakuimun likarang brumungi gupin apmani uran natin. Urin ka rang brumni ko bakuim angni gungnap natre bunboi king e kona unin ka rang brumni yo baka sautok natne tao. Jikuma o dotwa giwa ang sikaburi tila ara utunga sautok ni nuktana ungna budo patang utni jajak songpa ara I maraba ni guru laret nengtari maraba bulbo ara uari I toa amata ara uari I toa sikaburia ara uari I toa bebakon banatana unimunga igina khira baritanan bulur tua batana ara busana. Ngatrane nindotni orang ana jela uma bego tam gumutraranga uma borni tuluk bin bunna regena unga upini darunge kirdonga ekenem kho dumtana. Jikuma bulbu ikling ikunatana o angmon ara kobakoi mudrun lui chikaburea ara utukira sabapongi u dodni songapling u daotani lekhao la. Upi ang udutni kutuinga luimun uobak upumu rekhao ana lao unga angobak lamban mun dupui iyo nini okwa hatingna natne nini ononga nizong ganang tingna. Ngupni ang dotni songaping upumu rekha lamon bak bangtonga ini oromunga nizom musi ganang ma natne bani jikuma ini okwa hani ganaman. Jikuma onok angok bak tukui marau ara joti ara kuangi ara rajani bina nung ara bunge tukini kudun nikini. Jikuma tru kana uni mgunka ana laungi aka angok bak sapborni mondir ara mi marado ua ana onoko uiloi. Natrenge mondirini bur patang bada lao uo ta atranga uo atar joti dona laungia bisimi nare lareto unupita noboro sapraba nakipma. Bara ang ini munging kuna kung launga onmong si gamsa kana mon ajar kamon uning tuksi din laret kunit ni ko duna. Onong uphang ning zopa phang ara ungning buti jangdam dana gi marabodo bamatangi tuni manghanga sapamon pangtak. Ara sangbarudi onoko nunga napa ogrup onongi obonga ping bar to kuimon onongi rutudo mopnga ara rudi sangba onoko nunga napa ogrup ogunan unga sinigina. Rangtang sukni gumun onongi kungta toa ate onongi ngunge tugi ne kwa bebak din rang daksa ha ara sita si tapngi gumun sikani pira kungta ara ripang issa ha upang beba bamatawa at ulaungi gumun onongi kungta toa nono kapungi uko laungi bunuimun hakan tar tongsa khu tutru kaka ping ni sunga butok phana unga onok mut rudal nubnga ara onoko jugdamon gakhana ara onongi kan pichi ugda nugorni rog lama kuimun angari nobra atumi kiwa dom ara miyabaka ara iba onongi pobok laungi atana.
Ara maradoni ara udoni ara bebak kongi ara bebak jutitoni mara bantam tapta blaret onongi kan pisi nuknga ara onongi kan pisi mudina tani ukom blausana ara bamata totongi marabodo onongi bina khu mana phuti kanga ara nuna ana rong bet jingna atanga mungning unget gira bamata totongi marabodo ko lauta na jikhuma u antham tapka bunmon borapning surupakni khen ononga dangun sap ara ri marabodo onoko no onok khuki Jikuma ongo na bolbui kling onongi dumun kho otakui mun baktongi de hadamanga sak phui umok ning onong rumbua bundanga dumnang ara onongi rutudo onoko nuk. Umang kho ha tur onokling nubangi asi guguni gugugato o ha turmun tinka hajar maral si ara buk marabodo khirmun budangi botunga gra. Ong ning khingigini amon rosoi atang khingigini mama phuita. Jikuma nin tha dotwa inuka bego tamon buda kho bumun igina ko babe bamatangi hang ningi poni ara uni khingia ara umna nirikhu buru swanga. Jikuma u nisibni tangdam mi mara budok boni manga up in apani ninana ambakuinun panga ongmo burupuinun telomon bor anmon. Habra o bunang pur bol nung towa ara totana ning nuna kusukni ra atanga nung opini bulmong swata. Ara atang jotito raratana natrine ni rar kho ara sitani mararodo bisarga gumot ma ara ningi dang mit kido ara pitar marabodo arari marabodo ni mum khia ononga pumur ara uda bebakon kurkar lao gumub ara bamata tamani marabodo tamani gumun mak kho jikhumang borna bubuengi mondirni nugdo dao umuking uni mondirangi ni mindupnuk ara singlapni ara burang ara rang dumungi ara haturni ara kho thui dak Ongoping Buddha ga Buddha sina nukaka misi toa ran kantana ara nare uni saplar nara ara uni dukung pira singingka loitani muku. Unga zo oknang ara o kamun kotakunmun ketak ba mangni zumun o kata. Ara Buddha ga sina nuksui ga bdabupiatal duko una ninuka dukung ara sekong ara ninuka dukuma ninuka muku. Ara uni jumma bulturengi rutindona ubra athamni ubuda butuimun bamata baka lauri misitwa ba manaputa u misikni bao manungmung mongum dupua uni mahanga sa jikuma u misitjaka miba magi uning gubmung beba jutio randanga ara uni bao bonni ara uni ningani kutra lalangia Ara o misitjo turuenga jurnang wa hajar gamun ungning kubusi din laye trumni gum bor tua gatani ga hadam tua. Marar bunda lukjin nyangkai ara uni dotudo u dukung luk. Unguping u dupu ara uni doban nup natrine jingings arar bulda uni hadam bongs. Ara uda dupu baka laungia u masam dupu gia diebor ara tan dangia unga bebag marabo ulwa uo baka laungia ara uni dundoban undrum baka laungia.
Ungping ang Buddha kota koimun, dangi idinako na de ma mukuti bul, ara razeningi bolni ara kungta, unikni mannia atangari maraba ningi uidoni pira do, ka ri marabangan phar ningi boni manga umungi munga do ka uo baka laungia, ara purununin bani simon, ara bin abani ngukuni kogdana unok uo joga ara unok sinangi laretu bin abani sulpakban pengem mani rungasan. Unan gumun or buldro ara ubatungi marabodok human bamata ara sika buruini khi niginyanga atanga tanan nopnanga burnang unga khurarnang unga damana uni ma tapka kok. Jikuma jela u dupun humo bamatang bake kunin nuku mari misikwamiba mantana unga u misijuo kula. Ning u misi junak da ukrut ni kang ning naungia date tuluyanga upini hadamanga puimun nuariba u dupuni mangap ning pizana gakar ara ning kar ara karu tapa glarek ungarnia. Jikuma u dupua u misik juo sika hara dokrongnen gumun upinge pabongaping sikao gana uni jikum patang gudum lao natrene bamatawa misik juo hama lamun upini habang damun dupuni habongaping buduntani sikao monok. Upring dupua u misik junni patang raramon uni buku guni mararodomun I mararodok bolni ukun mana araruni ape laungi mararodomun nukungi gumun nuk ara ang sikabura ting manga song utotongi nukuna asya kong ni nukta dukung uni tongar asya muku ara uni dukuma bol ninda rangi gana mung toa. Bisongo ang mukunga ma amutang dana ara uni sapran mapo gana ara usingino mani using ara u dupu uti bul ara uti man ara buddha kongmuta una dan lao. Jikuma uni dukuma da sitani dukung tantani nuknaplene u singi gana puri tengemi amon bebak zoton u sungi tra obak man omuping uni jikung ro. Ara reba kundupu reo lao atanga uma sumna umpi kumuta lao ara onoba sumna reo mon dati sumun man sang toa on sang udega manak. Ara una iginaga using naungia rio ong ara bon ninaga ara una bisining nare laret kumum turui gumun kongta lao upling umbal bo nindaga gumun ong daumon uni munga ara uni tumbuni ara buda totongi bebaka nido. Ara pitar mardomun nudelukni gumun ara onoko juga gumun kongta una laungia ara una bebak maradoni ara bebak udoni ara bebak kuangi ara bebak juti pira kungta laungia uping bamata totongi bebak marau ubo anari maradoni mung joto joi ungsakwapring dathatani purunubeng bani sulpakna lekal kuisan. Rudi saniba naso toa unga nutumun. Rudi sangba maraba amon, lalanga unga kan amon, lalang mana rudi sangba handamon, kathata uban hanamon, sinigina ibapitar marabudoni egay ara bimban muka. Jikuma ara manga song nok unga, utungi king putok ara purunon feluba gana kong unging toa, ara unga dupu gana kobra.
unga prothom sungi bebakumta uni nuktonga ba ara unga prothom songsitani gana phuri tem bamata ara ua totongi bebakon o belautina. Ara jora jora asangka sina tunuka emuki marardo nuktonga bulboi kling bamatanga bar dubura. Pendinan o song nuktonga riri sina tupnong kumun kumuta una lawa on daba unga bamata totongi marabudo ulua unga bamata totongi marabudo bakari sunga handamon puri mata bengen eng unika baba bana gummut bamata totongi marabudona dun. Ara o sungi balawa rate kanang mana ara ipang mara o sungi babao relosana onoko bate gatha tu mana una gumun sungi babao sulpa glao gumun una kumta laungia uping unga pumu arab daran ara hui butang ara da ei bebakan jarda patang seking ida mukla sal tokurao. Ara o sungi sang mane mung iba mungni lekan manni di marabona tongsa uma phangni puruingi mangsa eginata. Eba deni ko toa ina budri toa ungma o sungi nongbo rekun atanga o marani ba nongbora ara uomka ko kosi tomo. Jikuma ang nuk ara suri u purunuk del bawa iyon usut gira sapamon tota ara un urum lakda bisini hajar mara onongi muktunga unimung ara uni oani mung tana. Jikuma bulbui king tukui chikani urang arak hurang dumi gana na i urang na uo mungana ba tami marabdo ut bin apani ba tamutungi gana ara onong kingani manga ara u bika sungni ara tangram doni manga pitanda sa silungta amata king puritani o lakuda bisibi hajar marabdo chara ara kaban ut sa turu masa. Rob misit domon dum pakuisan atonga buntui karamba ri hada manga purunongbe bawa lua uo kada manga engo purni ara kurunupe bani gumun dak tha thui dakuimun maradoni maja kling turingi atana. Ara onongi obunga kuno dongsa kul manasan ono do tongsa. Jituin ma ang araka duto nuk una buda puimun saota una bunsa penem ko toa ate una bamata potongi bebak maradona bebak juti ara bebak kungu ara bebak kwangi ara maradona penem ko dun lawa unga ko bulmun teko bak konak se ara uo kunga ga atanga uni bisani mau kukurgi marba buldo bamata sikaburoi ara sikani nimbubdo banatana uo a. Unuping uni jikuma mungniya kapu ungnap daktutro u buddha babirina bebak jotio upini nuti kunni musi dahanatana. Jikuma mikhamni ka bulut onongi jikuma pu unna kho bulmun dak sangba gudi u song ara uni baba o ana ara olpingi mukua ira songa sabla. Pogrup u maraban boni u musi nungadio uni ranni nungi kuri dupu poisa tular gatana ara pita doktoni mahanga ara kurunuk degbani mahanga bara ara pi mun ummialti mana. Kuruni intingi busu ni duru laret busu nari marado u sungi ara uni baba o ana ara sangba uni mungi sabla onok para nentang masana. Iba u pitar maragdoni ge nukari maragdo bolni ukum ararini biba manamon panga. Jikuma ang bundaping eko na nungbuk tiniping di maragdo pong na siya u sitani maragdo aba doa akmoa bakta
Omok kupin abani rebak ngaping nentang mana atanga ongi kum ongi jikhung baratani. Jikhuma ang muk ara suiga bulang rumbu. Ara uni pira mara uni ba gana ambak ta uni dukhung pirarani muku. Ara uni sikia phasa sakangka. Jikhuma mondira ping atanga ka dotu poto kuimun. Rumbua ambak tongyok ho uta kuimun. Dag nini kangka rumun. Obada han atanga obada hanni mara. Atanga baka bamatangi obada mun. Uking rumbuai maraba angbata ungna bamatangi obada han ungkning rumbuai maraba angbata ungma bamata kangka dogok hara obada han man. Jikuma bubuingi mondirapgi araka dodo kotok uni sikingaping gra phasa sam kangka toa. Aluti laungia mapni atangaka dot okto kunga barni pira turui gumut ungta mantani ungna u phasa sam kangka latani marabo kotakuimun ekop dak nini phasa sam kangka dogokuimun bamatangi angro phang thui jongpado hanmun dubun atanga uni thua pemamon. Uping udotwa bamata kangka doguguim bamatangi angu thui jungpado han aramboni ral gana perangi kuzapui lao. Jikuman gulni bura u kuza uo phuilao mon kuzapi sir potok ara ugao ladam mon mansuni amon da ginsibngi mail laret jurui nang. Jikuma ang ara budaka kuo sangka sinanu katang arina atni pila bur mantani inuka rudurut bufani no ugo bunangin ti atanga wa bunir ar burna. Apo king ang baramun dokumtani ananang chika burui ganan muk aragi marabodo o song ara uni baba ara uni mungi nongbo pira jini onoko boni ba lamon o ananang chika burui ama sapamon totongin muk. Tong purni da mungi sa ara o borni purunok tebani sa silungmuk bak o bunang to bor nini goda kuong butui obak manni ulni kupangi raja nini lam kuntu kara dakni. O to chang kisana ara nini mung chang tunga rasana atanga nungu pita atanga bebak jutian puimon nini manga relaunga atanga dakak nini rom kundo tupnukngia. Ara uni jikuma ang nu pundal kuni tumbuni mundir dao laungia. Uping o mondiraping inkanti laungi komuta mantani inka doddo kuto ono kupking ara jing tutu maikung kantani ararani pitamon apa hatani. Jikuma mili sungi majara manga song unin dotna ninuka rani kuri lao ubon nirikuburu layet boni ragmon fungtana. Uping boni monima ara uni bulapling potok tani busumun mondiro phung ara udin dotni inkal ti bunsa lage rakaban mondira dang mangs jikuma ang mondira pring uninka doto kokakui mung bak tongi nan no kuruim bolni radbangi uninka kurio bamata phui lawe. Uping akawaruimun bamata upini kurio phui lao ungping usuni sao tokungi ara uni baba reo rongi maradoni kana khobiangi una.
Jikuma ning tha dotwak, chikaburuya upingi kurio phui lao umuping uo chitani maruni si gana nang ara bebak heng tongi song chikaburuya tongi song bebakan chi. Jikuma pham tha dotwak, chikadara ara sikani imbukda upingi kuri phui lao umuping ubo si nanang. Umupri ang sikangi joto ekoblangi na obitar nung toa, ara nung totana nung kutuk una gumon, igina bisani ukom latana. Matanga unok pita ma ara nungit gidoni si guduntana, ara nungban onok nungi gum si lao onong gumkron data. Jikuma ma igina koblangi ang na doa, o bunang pulbor ningi bisa kuntu karadatni. Jikuma bita dotoa gani pira upin kurio phui lao umuping maraudo bani tapwa barotin gumun una kumta lao umuping maraudo tapwa kho baramon ikina tini pira kongta tongi bolni mung nindaga natlinge uni manima boka ga gumun tung talas. Jikuma bung tha dotoa o sung ningan pira o tini kurio phuilao o mopking uni rajoe anara ara marado gi awamon o pin apmani tundui ka. Lara o pin ongbani uni gung bi awamon. Buguduringi boro nindo natrine o pin obani kumapling ung talas. Jikuma ko tha dotwa phara chikabura o tini kurio phuilao umupning dangi chika rangnang nate ran pakwa ping phuitongi rajadomni gumut lam tuaga mana. Jikuma ang noko dupuni ara sungi olong ara glangi unik girni orongap ping dua kana atham rasa atmak to. Mono ko tuboni atuma nanakuti sinan tubnuka onok jotoangi beba gajadolanga luim bunang borni u uda dini lukngi kumut onoko rubunga. Jikuma onok iwakwario omaini don braka o adama onoko urung rubung. Jikuma nin tha dotoak bulbot pira okingi kurio phui lao umuking mondirak king arani manap king ikinar dako botoka. Ngopling singnakni urang ara rang dumia araga kubo hatur bamata marok yangapling ugondana hengan haturisan uguna kubu da hatur. Ungping da nuboroklar atama ara atang jotingi nobodo ko ungping da babilo bo nukui tonga gung laungia rate bolni rabwangi angumusi phungtani kuri una laungira. Ara bibak sika utumdo ju ara usudobanuk. Ara budbui king marbudoni pira goda goda guthoi kuro uo goga mon dari guthoi ni niti gung marabudo bo nindaga atonga u buti kho ruda.
Mundangka nuti ruda babir nogoni dal jikuma udina kuri ni mararoni songa toa udinka dotmaja pingakawa puimun angmun alapramon dak pui tuktui sikani tila ambak tongi mundangka nutizuni bisaninti ang natu nukranga pri marjumun bamatangi raja do pakman ni kungturo ara bamatangi margodo ni marjumun pakman niya grumun pra jikuma atma unga ango tuliya lalang wa angaka misik ya grabuangi sunipira ambata ni nokku sunga rom nindengi munga pungtana ara una nina dokumasira tong toa ara misiju bantao ara tia grabuangi ko kantana umuking mani ara khodamngang maik ara mukuta ara uni songa garwani nungi kuri toa wo kisi jinimun ara uni nuti kung turingi muamon futana ara uni muktunga igina mungtani toa ga turiu bin da babri bamatangi nutidoni ara kisini jinidoni anga ara ang nuku nisiju pita marudoni simon ara runil kulaungi marudoni simon nang tani uwo nukuimun ang kuwa asangka man Umuping dotoa angok dag nung atanga ubab manbia ang misik julni ara lamon sarawotini nina dukung ara sirakong tongi sungi tuluk bin ang muna duna. Nungi songo nuk toa napne tongsa hakan tal tongsa adamaping dumphana ara mamon noinga ara bamata totongi ipangka maraguni mum bamata joiping sulpatna lekhal pungi asan onok jela songo nuknga re toa ti tongsi jikhu mo putoknga asangka manak Tiba denang kunuka ugina dokumo nina usu onongi tira misiju ambakui mun pota ara onoku gina raja. Ononga migungak kwakati toa ara kati lare puisan puirumban una apa man pangap. Arare songa toa natne ti tongsa apung dinta ninta ni majaraka ara mamon renangta. Ara nungna hasikong sitha raja onok tiban ang masan natne nagani gumun somun raja do ganat kumana. Monok tungbun ara apungi bul ara kumuta sunga longa. Kunubeng bamon luduluk nga ara kurunubeng bawa onongi pira jinia atanga ungna puni to ara rajani raja arari marau do uni kutura panga kalang mangtani batani ara bingba onokban jinia ara una ango bab nungna sika tukrui nogiba nutizu angba kuimun pota sika don tukrui jado ara marodo ara jutido ara jurakwangi marodo ara nuna nuktani rasi akong ara song nutizu kisina ara sului bului ara mungong takuimun uni kano bana ara bara rulaunga Atanga borni kaprasa lait onungi isa puka gumun ara rum gunamon. Upin apani razi suna lao gumun mora onungi mga jagalo. Ara nungi misiko no unaju bamatangi rajudoni swatungi boda nogo. Bidoni jikuma ang bulboiting atang akan buldo dotwa bukatongi no una kubungutin bulnang ara unim nima bamatawa jing. Unga bul laumon, oktakuimun, dako buda babi unga otudo tongi hadam bebagasa atmani phai ara bebagasa kisini thakuangi phai amon, pang.
Matanga bakang bebak juti uni nuti kumam jangi musi nung ara bamatangi rajado un. Udung pakmania ara bamatangi phalanggido uni rumokngi suduga tuimun. Nanga. Jikuma ang bulbui king igina ga ko na o ini marabudo uwa king buranga kutuka gate uni papto mun. Hugo mani asa ara uninti mani gate asa. Matanga ingi papua buntu laik ukutu arambora uni dodo gunga. Ungazur gegena sudur tunukana ara uni kung ganan budui budui ba dabal lao ungazur ge kuria nunggung tragatana u kuria budui nungi traga. Unga epamka apo duruka ara rungka uo upamka ti arako lao atanga umazu mome mebrata ang ra gana rajo ana amba kuimun tota runi dongsa dengan dukho nuksana rinan gumun nanang unin tido sini ko ara akal kuingya ara uo bara longyanga atanga uni bisa ganga bulnang pubo. Ara bamatangi rajado un pakmangi ara phuti gatana onno hongi bursu nukuimon uni gumun epamun hapar topunga. Unin tini kimnya ono upizana sapamun ha babi guda nubo bunang nubo nung nigini atanga naga maja ninin tini ukona. Ara bamatangi phalangkiara uni gumun epmi ara dukmanda atanga dakan onongi phalangkini jini akaba puris apujini do raba ropa khubu damnang kok tiakabuni gamsa nanangkuti sondan phang nom tu phuchingi nanangkuti banatani khubu damnang panni ara pitulni rulni jini ar dalsini igasi dupui butumi te angrumusi te hukmong a goma puruno te a go sobdor futsukire ara maruni sulpa ara nini sulpani lalani thuido ninaplin lo ara nini bebak suitongi ara marapni ninaplin lo mararodo o ara enan masana Toni phalangiara uni nomun nanatana ono uning ti khirun pizana sapamun etta ara dubku manamun dakonga ahaman untungi kok paleng ara bantau gaw ara tia gaw kokani ara ra khudam mai ara mukutamun kantani e udan gwa khie nigini Atonga nagani majara utukuyen moutimamon lo ara bebak janghajangi uli lungi ara sikani lamtia inga unga luingi mararodo ara jini laniara umupning phalangiara pizana sapamon. Ara unungi bar bursu nukuim hatakuim gaku ruda nuborong man sang toa. Para onok upingi dukumak fuji atakuim ke hepuim utakuim bak ha o buda nungbora ki nigini e nunggolni nomun jubru panim chikabura pangi jahazuni girito nanamon lo o buda nubaki nigini atanga nagaon mamon lo Or budro o pitar marodo o dimet maniara unget kiroara nunok uni bina kuma natanga ungazu nunongi gumun na onda turun bora uni tira badabal.
Jikuma aka bunang dotwa kanang udaru katane ruang alau pamon sika burue baka laumon bak eginan ruda babi robor baka rawanga jikuma hengan bungsana pa tamungido sirungido bumi tamungido ni ara bego tamungido ni urang nina ara hengan nasana ara botini chutung nina hengan nuksana ara miba misiklani urang nungnia nasana ara nini farangjiwara bamatangi tangram mara bomon nakline nini bilki gumon bebak jotiro namuta arak net gi do arak pita marab do nepang marau bamata dathana ku bebangi si enugolni puma buong den jikuma bunda gak dagu kaza mara hurakni gana na ono bakta harila mukuti ara mima ara bul nangi bolni atanga uni bebak bisa kuntu ara doa atanga bakan gi mung dangka nutia upingi nuti kumun bama tawo namutang tin una uni bisaga uni songaping upingi dadoni si gudun tani gopo jikuma onok langnia bak halilura o nutizuni busur ni kubiuru lairek tokuim panga jikuma o ni simi tangram ara hengtongi song e laoim inana ambak tongi boro anmu dak amen alilra ungoking uri nanapking ga urang potop or borni dado nunong pi marabodo una khira nuno bebakun kumur hudang boro a jikuma ang budagu kajaga marabni urang dana ara tukuri sikani urang dana ara korang dumi gana ekana halwila atanga nangi bulnang bulgazani kuungla Furi nang ra nakamun kumana ara uo durukuing panga atanga kurunong bani bik ko ara uni misicu apon tuarga ara una kani gumnani untungi jin totu kobrong iya jikuna unga ango bad numugaba gi mar do purunuk hebani bilonga kalang matana ara unga ango bakti bebakan bolni kuntukuk Mupi ang ure ulau gum saplagwa buluk umupi unga ango bak hunyar igina kun taturue ang ngi lugo da arani na uido buni kumanamon latana ungungi gumun ban lugo da boro a atangaruni konunek gidoni atma Uking ang mo pulbo dao ara soi go or bua mangari maraba uni pila ambak tana unga biba ara khuntu mon bisa ga ara luka uni mukurbar tuzui gana uni dukuma tuktui mukutua ara uni ga mumutani tua umum unga sara atanga kanan damasa ara uni kanni kokosi partani uni mumbolni kubaka aram budangi gipado uni jikhum bara onno goor buranga dungtani aralan untungi ko kantani uni sungaping sasam anda otokarate una atang juti do bua ara unga guning gunon onno ko suranga ara unga bunang bolni buda ragana angrumusi perangi kurunatma ara uni kokwa uni nga rajani raja puni puri mumutani towa jikuma ang rana sabutongi akar budbud no unga budbud pira puitongi beba kodok ho kokakuim da
phui nono rajadoni kanipa tanggamdoni kan bunangdoni kan do ara wa dummun sarongi marodoni kan botang ara da kumu ara guda bebab marabodoni kan bang gummun boni guda kawana ambak hui jikuma u gogo dungtani maraba ara uni ripamon nukni gumun u song ara bamatangi rajado ara onongi ripado udungmangi nung Uping wa sungal ma arari glangi net gira uni manga asangka sinan tuknukuimun mungingon ma ono mungingon pi mumpumi pakatongi ba kula hengtongon baka laungya. Ara dubudo boga dungtani marabuni horongat king poto utani handamon gathatnia ara beba toto onongi kan barimun okuk. Umuki ara burzak king naka dot burpui tongi nuk uni songa hakanata utongsa tutu kakangi subi ara ga godaru kurni riko toa. Unga dukuo masam duku rimna dibor aratan mon haja bur langit amon hakandal tongsa tutrukakara baka lam. Ara ajaga bur kurasa laret uma jutito pului masa unan gumun hadam mahang gabang laumon. Uni pira sal toklau jikuma apria man gumun guzokraunga. Jikuma ang ungi atham raja an no uboni pirari marado amba ononga bisani waro laungia ara runi kunni gumun ara bolni koon gumun I maradoni dukhung anong mania tana ara usong ila uni babao rewao isan ara ulkin abani mukutunga ara sakama uni sablasan onongi sulpabuan no ongo kengumun aja burkmon rajriswa Ora zarga bur kura sa laret umdru sitani marabodo hensu inbatha hengangi. Sangba ekotong kenangi ugon maraba arapitar ono ning tha singi asana natunenge ono uborni arakni tanggiranga ara ajar buru on. Ubrung rajasranga onaja bur bunung tano uni han matana pning jela pning gujugulau anga Mupring unga bamatangi kunbliataktani jutido go ara mabogo guramon rudang drung da gum otok nga onoko rekana sikaburengi asing muntman. Onok palsar bamatatia fuim pitar marabodoni tumbu ara hani nubodo dangam. Ara onoko kulangi tano bar ara pimun nungmi hadama baka laungi ariba song ara glangi mungit giroban toa ara ono upni khub ruru lare tanan farnti mamon panga Jikuma angda gudar rukbang raja an ara uni tira amba tongi marabo nuk uni manga ping bamata ara burbu jurnang Ara ang nukumur ara guda bebak sitani mara raja ani manga sapuimun tota jikumat tani kangkam lekha daungia ara ka lekha sulpani lekha daungia ara sitani do lekha rutani purman dana upin abani kum turuitani gana bisa gangia ara sikaburila opini mazara sitani do gutui lau sine ara patalban opina kotongi sitani do gutui lau ungupling oko opin akba tuitani kum gana bisa gangia Jikuma sini ara patalo bar hadama baka laungia Ara sulpak ni lekhari marabni mungtani bongso barni hadama baka laungia Ongking ang dapidan rangkang song arapidan bamata no atanga gokthom rangkang song ara gokthom bamata ma arasika burui atongs Ara ang nukpita no botpita giralem budbui king bora king burui mungpuita unga upini minbani azatani misituba gana turatana
Jikuma angin anak cing igina koktakuimun dangi kon nasui maro duromon ugru bora pangta unga onukun ugru tonga ara onok uni mararanga ara bora onukun panga ara onongi boranga ara una onongi bebak kusika mujutraunga ara wa sini tongsana dukhu ida hepni idani bolniban ara sana ata okthom bindo buru ara I maraba ningana ambakui tota unga baksui ang bebakan titan rata jikuma unga baku atanga I bebakon bilaga nigini ara kuntuk jikuma unga angok dabla ang alpha ara omega ugsa ara bu ni maraba nunauta ang una sulpakna ngimbu kwaping dam nisa sika launga gi maraba jinga unari bebakon mana ara ang unni boanga ara ungat ni banga Patreneri maro dok hipok iba biba tongsa iba ki sini iba mara gathatni iba nuti guluingi biba bilki tumnukni iba barangi o ara beba kurangi wara bar ara ki mun pungni hadama pa utongi barni kura ukumana ibning tha sin nigini Ara inka dotnanga ninka bun timun fungtani inka kuri toa onongi majara ka dotwa puimun angmun araka mon dak pui ang nuna u misit wawop kurunobe bani misiko tubnukranga jikuma onga atma angoga khosuni uda usuranga lalang ital nogor giralamo tubnukulao onga bubui king bonangapning bupuita O bonni manimanang gana uni suthung kho dammang maik ana gana jing utoto rani suthung dana. Uni suni arabda deval toa singingka nakau toa. Obuni nakaba singingka dot toa. Ara umning atam mung uni pilarutani toa. Odo ielba jongdoni sining ungni mung. Dan mubam patang nungdo atham bio patang nungdo atham sai patang nungdo atham ara randu patang nungdo atham ara nuguruni derala sining gong ap tangram odoni pira kurunok berembani sining dimeta ni sining mung toa ara I dotua angmum arab tramut pangta uni songa nubor ara uni nakal ara uni deval ni gumuk jabani trupang kontoa kunuba kumgi uni peng umman jikuma unga trupang kumon nubor mu hajar gamon bung maira pengo ara suniban man jikuma uni derog mun maraboni mane dotni andajudanan ga bisibi mu Delani kadung tanio ran sutungni ara nogura jin utoto ana gana penema bani. Upo derolni ruong uda nanang kuti dangnang maipon unsutingi prothom akwa ran sutungni ning thawo damngang patholni tham thawo tamani. Ulia mautuni bungawa budrini ko bua angbedingi ninarani gina gome tukni kuwa domdarni asira luni siwa pezuni sininga kaini. Ara sining nakar sining ka mukuta ga mukutamo manatani ara nuguni lama khuntukani jing utoto ana gana.
Uni puna ang nan mondir nukra tanga bunang to ubor ara o purunube baul uni mondir. Uon bor jin lao gumun dan ira naren iksa atanga ua bolni maninan jin lawa ara purunope baul uni buti kana. Ara jotito o jinga luik fuik tak nga ara bamatangi raja do upini bima uni nanga blangana. Uni nugududo ana hengan suksana atanga ua phara sana. Ara jotito ni mima aran man uni pumanga langana. Ara atang asa jini iba kisit kung turingi ara dongsa kobangi akaban uni punganga dang masana khuli bi maradoni mung u kuno begbani sulpak ni rekalta ni toa ongmo kundanga. Ara una ana sulpak sikani da tumnukurau uwo pakau gana jing utoto o bugolni ara puruno begbani ni nanap ning tokuim nogulni lam majartia butangta. Sikani imupatang umupatang sulpak ni phang toa o phanga sining rokong thui thua nari dukuk uni thui thua ara o phang ni sakua jutido temi gum. Ara kuru o ara sana natninge uni majarak bo ara puronu debani man pang. Ara uni marabudo uo ana ara uni mang suinga ara uni mung umungi muk tungang tani panga oa phar arar sana ara butingi jingi ila rani sutung marardoni gumun itsana atanga po bod ononga jin launga ara ono nirikhru duru larita hang sulanga. Jikuma kungna ango bakek do bibaga nigini ara kuntuk ara rio mamaranga o bebaka nunget kirdo ni atumani pol bora upini dadola tunong gumun upini do tudo dime. Ara bak soy ang maman poinga o maraba abari maraba re lekhangi met gidoni kopala. Ang on ei bebakan mu ara nar ei bebakan puimun ara namun jikhumari dotoa anar ei bebakan tubuk tro ang uorelwao gumut unni saplagwa buluk. Umping uma angok bak sui inina kumom taturui ang nini dalbo ara nini boi rumet didoni ara e lekhangi kopalong dangi marodoni dani lugol borok a ara uma angok bak nung e lekhangi rumet kini dosal tokamun tatan atongam kutu. Ri maraba rom tongsa ungma rom tongsaon turuimun pang ara ri maraba darnang ungma dubnango namon. Numpang dinamik ungman gamon. Numpang arari maraba pita unga pita ramon. Pang. Sue ang mamar puita nga negenan turitana una thue launga ang laon nigini boksis sarna tua. Ang alpha ara omega ubusak ara jikhung sungi ara bun. Ri marabudot sulpagni phang ugo mani gumung ara nubzurutia nungburang dangnang gumung upin abani gamsa guna ono kaba. Natne kuido bilki tunungiwara pakman niwara mara gathat niwara ara barang niwara ara dongsa ko penem manni uguna sudu tunukni mararodo bebakum bura panga. Ang mudon gumun nonga rekub kulau gumu bini doto beto ang dalduni sutu tanggam ara unrui jing lutoto mun nongi rutin. Kuma ara misitba pitana bakta phue arage maraba nutuma wan dakup phue arari maraba numnawa una phun na issa a una dam nirsa sul pamni chika laun.
Marodo belekhangi rungit gini ke nutuma onmo beba nanga ang kulaumun tunta rudi sangba imun untung ara okra dupuna uguru pura u marabo belekhal tani mulkito una untung gadong launga ara sangba ruti e rungit ge lekhangi donapling apuya baka uguru lekhar tani sunpakni phang ara pitaru bapling uni bubur baka ronga maraba rekudonir ko la un bakta khundukun ang mamang poita amen bor puru poe. To runi da bebak pitar marabdomun ubrung pang ane